desizion, kouma li rant de letranze, li konvok reynion e li fer sispann li. Initil la, aster la vinn dir ena board, ena sesi, li pa dibout sa. Mo pa pe dir sa pou bizin dir, mo pe dir sa parski se laverite. Bizin retablir lefe, bizin dimoun, bizin gouvernman aret sey menn lezan an bato ou an avion. Kanta konportman Pravind Jugnauth dan tou sa zafer la, li tou sinpleman de la lasete. Mo servi enn mo bien for, se de la lasete. E dimoun koumsa pretann pou vinn Premie Minis. Kifer mo dir de la lasete, li pe rod fer krwar ki li nanye a vwar avek sa, li. Alor ki se kler ki se li e so klan ki'nn fer tousala, ki'nn bez Meg Pillay. E dayer, mo krwar dan enn moman kan li pa'nn vey so lalang, li'nn al dir laverite a Marc, hein? Dan enn moman, inpe rar pou Pravind Jugnauth koz laverite, me la, dan enn moman ki li'nn koz laverite, kot li pa'nn vey so lalang, li'nn al dir laverite. E mo rapel zot le interview dan L'Express du 2 novembre. Kan dimann li, "Qu'avez-vous fait par la suite ? J'étais tellement en colère que j'ai téléphoné à Pravind Jugnauth pour avoir des explications. Que vous a dit le ministre des Finances ? Il m'a expliqué ce qu'il avait en tête. C'est-à-dire, il m'a dit qu'il faisait ce qui est le mieux pour Air Mauritius." Ce faisant, li konfirme ki it's his doing, li e so klan. Se poukwa mo koz de lasete. Li'nn fer sa, li zwe boure. Sa sab dan so labous ek Marc, hein? Me nou ti deza kone ki se laverite. Me la konfirmasion, apre li pran lavion, li ale, li. Pa mwa sa, mo pa la mwa. Me si sa pa de lasete, mo pa kone ki ete la lasete. Bon, adisionelman, sa zafer Air Mauritius la, mo redir, li'nn sok lepei a linanimite. Mem dan leran di MSM. Adisionelman a sa zafer Air Mauritius, alor ki pei pe travers bann moman bien, bien difisil, e ki larantre parlmanter deryer laport, ala sis minis e sis depite al vakarne aletranze. Me tou sa revoltan, tou sa sokan. Non, eski mo ti ena pou azoute lor lasitiasion politik ki pe kontigne degringole, deteryore? Lasitiasion politik dan lepei depi ki Sir Anerood Jugnauth inn konfirme ki li pe ale kom Premie Minis. Mo vinn lor la deziem kiksoz ki sa osi inn bien sok lepei se dernie zour. Se lafer Arvind, bliye so nom sak fwa, sa lapolis la, Arvind Richard. Lapolis arete a Plaisance, retrouve asi e pandi dan so prizon de haute sécurité. Sa osi, mo bizin dir fran, mo konstate ki lapopilasion soke, e li bien, bien grav. Li met lakredibilite lapolis an kestion dan enn fason dramatik. Bien, bien grav, bien, bien danzere. Mo rapel zot, le polisie an kestion arete a Plaisance avek 30 milion de drog. E vwala ki 4 zour pli tar, retrouv li pandi, asi, an pozision asiz, dan enn prizon de haute sécurité, top sécurité, kom par azar, bann kamera swa an pann, swa bann zimaz flou. Me si dimoun pa soke, me kan nou pou soke? Li vreman, lemo ki'nn servi dan lapres, alisinan. Me lefet selman, se ki se dernie tan, lapolis inn degringole. Avek bann polisie trafikan ladrog, ziska dan VIPSU, VIPSU responsab de Premie Minis. Donk lapolis inn degringole se dernie tan avek bann polisie trafikan de drog, bann polisie vwayou ki fer ninport kwa, bann swisid avek arm de servis repete. Alor, mo konstate ki lasitiasion inn telman deteryore ki dan L'Express du 31 oktob, telman sitiasion inn deteryore sa, ki le komiser de polis dan L'Express du 31 oktob, mo site, L'Express sit li ant gilme, silvouple. D'ailleurs, il lance, mo sit ant gilme seki L'Express dir. D'ailleurs, il lance un appel à la population. Nou tande sa? Lapolis, komiser de polis ki apel o sekour lapopilasion. À l'aide, plutôt. Alor, mo site. D'ailleurs, il lance un appel à la population pour dénoncer les pratiques liées au trafic de drogue impliquant des policiers. Ki kalite ave? E lartik la kontigne, la déclaration du commissaire de police, cela afin de pouvoir démanteler un possible réseau de trafiquants au sein de la police. Ki sa ve dir sa? Ki pe arive dan lapolis, ki pe arive dan ADSU, ki enn komiser de polis santi li oblize fer sa kalite lapel la a lapopilasion? Dramatik, alisinan, pena lot mo. Bon, la, kot nou'nn arive, pou ena lanket zidisier o tribinal de Moka, dan le ka de sa polisie Richard, ki mo'nn site taler la, e deza ena enn fact-finding committee prezide par enn senior magistrate lor lafer Coin Idéal. Me tou sa pa pou sifi. Bizin revwar boukou kiksoz dan lapolis, ikonpri bann konplisite a o nivo e bann koneksion politik, kom dan lafer Richard, ki selon mo ransegnman, le big boss an kestion, enn fami avek enn bann dirizan politik di MSM. Se poukwa enn zour, nou lir lagazet, nou trouve ki lapolis sur les traces. Dans l'Express du 1er novembre, la police sur les traces du big boss. Apre, mo gagn linpresion perdi tras, al fini Goodlands. Mo pa pe dir lapolis pa bizin azir kont tou bann trafik de drog, bizin. Me mo gagn linpresion pe brouye lepis. Linpresion kler e net, lor baz bann linformasion ki mo gagne, mo zame koz alalezer. Mo redir, lor baz linformasion ki mo ena, le big boss pros de intel dan MSM. Ala, sibitman, voup, al fini lor bann prezime trafikan de drog a Goodlands. Mo gagn linpresion pe brouye lepis. E kouma mo pe dir, bizin revwar boukou kiksoz. Bann konplisite a o nivo, bann lien politik, trafik, avek trafik ladrog. Bizin revwar manier ki rekrite, ki fer rekritman dan lapolis e training. E se poukwa mo dir, apre mir refleksion, se a la limier de tou sa ki mo dir ki komiser de polis limem, apre so resan deklarasion ki mo fek site, mo fer enn lapel o komiser de polis, komiser de polis, mo fer sa lapel la, komiser de polis. Komiser de polis limem ti bizin dimann enn full komision danket, prezide par enn ansien ziz de Lakour Siprem. Personn de mwin, enn ansien ziz de Lakour Siprem ki ena selman tout lakredibilite voulu, tout lakredibilite neseser pou remet, pou fer enn komision danket e kestione, les dimoun vinn depoze e fer bann rekomandasion pou remet lapolis sur les rails e rann li a lapolis so bann let de nobles. Trwaziem e dernie pwin daktialite ki mo pou pran, se dilo. Se enn bann kiksoz lor lekel le gouvernman aktiel ti pli fer kanpagn e ti plis promet. Mwa, mo ti promet 24 lor 24, 7 pou 7, 7 lor 7, pardon, vit, vit. 2 an pli tar, nou konn lasitiasion. Lapopilasion dan boukou rezion pe konn boukou problem kom dan lepase, parfwa pir ki dan lepase, pe konn boukou problem, ikonpri a lokazion bann fet reliziez la, dernie an dat, se Divali. Me lezot osi. E mo konstate ki le sistem de kamion sitern ki ti'nn met sir pie se dernie zane finn bien deteryore se dernie tan. Mo konstate ki'nn perdi boukou letan otour de Bagatelle Dam e so treatment plant. Tou sa letan la inn perdi ek Bagatelle Dam. Aster pou al fer tender pou treatment plant, aster pou al konstrir treatment plant. Pa ti ena drwa perdi sa kantite letan la. Parey pou ranplasman bann vie tiyo. Inn perdi boukou letan. E se mintnan ki pe fer enn apel dof, mintnan, pou enn konsiltan, pou al agrandi La Nicolière. E finn perdi boukou letan, pa zis lor Bagatelle Dam. So treatment plant, ranplasman bann tiyo, me osi pou konstriksion bann nouvo fasilite, bann nouvo dams, kouma Rivière des Anguilles e ayer. Pe perdi mem letan. Pourtan, mo rapel zot, ankor enn fwa dan L'Express, le 26 oktob, gran tit, 26, zis avan ki tou sa bann peniri la manifeste zot ankor. Gran tit, la CWA optimis pou desanm e zanvie. Me nou an oktob, novanm, bez. Alor, enough is enough. Bizin akseler lesoz kote Bagatelle Dam. e so treatment plant e ranplasman bann tiyo. E dan limedia, bizin dirzans amelior le sistem kamion sitern an atandan soulazman an zeneral. Li enn irzans. Tou sa pou fini mal. E tousala enn may dan lot, enn melanz dan lot. Mwa, mo kone lanbians dan lepei, mwa, mo kone ki kantite zoure bann MSM, bann dan gouvernman pe gagne. Dimoun inn plin. Me sa pou mal fini, hein? Dan lintere de gouvernman mem, azir dirzans. Mersi. Si nou kapav koumans par sa trwa pwin ki mo'nn pran la, apre, kom touzour, natirelman, any other business. Mo pas zot laparol. Qui explique la division du gouvernement lors de ce mercredi ? Certains pour son intégration et d'autres vraiment pas. Be gete, mo pa kone konbien gouvernman ena aktielman, hein, me zot pe tiraye dan tou le sans. La bann, kouma mo dir taler, la bann kalite palab zot pe fane pou sey denigre. Nek li onte. E nepli ena gouvernman, fransman. Nepli ena premie minis, nepli ena gouvernman. E sa sitiasion la, li deza tro dire, me li pe vinn danzere. E la, ena enn nouvo nom ki site, Madam Ramdhany. Yes. Mo'nn trouv sa gramatin parey kouma ou. Petet ou gagn ransegnman la depi avan. Me anfet, mo'nn gagn ransegnman la, mwa, depi zedi. Parski nepli ena gouvernman, se sa ki kas lakle, koz lor so konper. Me fransman, mo'nn gagn difikilte pou krwar. Me la, pe vinn laprovokasion, sa pou la. Nou atann nou gete. Me mo pe dir, pou mal fini tousala. La, ena pe fer touris aletranze la, ikonpri so Pravind Jugnauth. Me kan zot rantre, zot a kone. Sa kalite dimoun li plin la. Panse le Premie Minis e Pravind Jugnauth, zot pa lor mem longer donn par rapor a Air Mauritius la? Mo krwar, mo bizin demann ou get seki deroule inpe pli. Kan inn poz enn kestion, Anerood Jugnauth, zot bann zournalis avek rezon. Mwa, mo'nn ekout sa lor Express de Tin, News Lion, News, tousala, se la an direk. Pena, mo pa ti dir sa, mwa. Epi, la, tousala. Zournalis dir Anerood Jugnauth. Sa bann zot move bann zournalis, fransman. Sa kalite zot touf Anerood Jugnauth la, antour li, mikro dan so zorey, mikro lor so latet. Mo sagrin. Sa bann inpe so lafot osi, si li ti fer kouma nou, kouma mwa, enn konferans de pres regilierman, reponn a ninport ki kestion. Akoz zot boure, rezilta zournalis bar zot. E li vilin, mwa, mo trouv sa enn mank de respe, fransman. Enn premie minis pa kapav anvlop li, touf li koumsa. Mwa, mo pe dir, mikro dan so zorey, mikro lor so latet, mikro dan so pos. Pa posib. Se so lafot. Me mwa, mo'nn gete sa. Li ti touf li, dimann li. Me Paul Bérenger pe dir ki ena dezakor ant ou ek ou garson. Ki ou dir? Li pa demanti. Li pa bizin. Li pa bizin ditou se tan-si. Mwa, mo santi mwa mal alez. Ki so repons? Abe gete oumem. Ena la. Li pa demanti, li pa bizin. Normal, ou kone. Li pa demanti, li pa bizin. Li dir zot zournalis, me gete zot mem, me kan gete noumem, nou trouve. Sa dimoun pa ase reali. Li rant de letranze, li pran desizion, li kouma li ena le pouvwar, li le premie minis, gouvernman tou pwisan, Air Mauritius, li dir, sispann sa boug la. E mwa, mo kone ki zoure dan sa reynion la, kouma li rantre. Aster la, li dir, ou pa pou mwa. Anfin. E li kler, li kler. E mo dir zot fran, mo pa dakor sa manier pe imilie Anirudh Jugnauth, sa manier pe tret li la. Pa move. E Anirudh Jugnauth, papa. Me li pa bon. Li pa bon, se mwa inpe so lafot, linn anonse ki li pe ale, aster la, kouma dir sa, Ann Marcel, Ann. Pravin, mo ti Pravin, rien a lorizon. Me zot fer move, zot fer malelve. Eski ti bizin ena rankont ant Mek Pillay avek Roshi Bhadain? Ti bizin ena... Gete, Bhadain, enn bluffer, hors pair. Alor, li rod fer nou krwar ki linn zwenn Mek Pillay. Apre, next rendezvous, sete avek chairperson de Air Mauritius. Me pou bien fer li fo bon. Seki li dir, hein? Sa, se enn bluffer, enn farser de la pire espes. La, tou lagazet gramatin. Si li, me ki fer sa konferans de pres avek Mek Pillay, au nom de la good governance. Ena la, seki deroule a Air Mauritius, se le kontrer absoli de good governance. Tou dimoun kone sa. Dan Konsey de Minis yer, so kominike, ena enn ti bout lor good governance. Gouvernman pe sesi, sela. Gramatin, mo dir, kan mo get sa, mo gagn riye, fransman. Dan Konsey de Minis yer, sa, dan kominike, pardon, Konsey de Minis yer, Cabinet has taken note of the National Code of Corporate Governance for Mauritius 2016, which has been endorsed by the National Committee. Me se enn Muppet Show. Zot fer tou le kontrer de good governance. E zot gagn toupe met sa dan. Fer onte, mo dir. Paret ki ena sertin manm di board Air Mauritius ki pe fer bann traktasion pou Mek Pillay retourne. Gete, zame pa ti bizin ena seki ena. Me ki nek fer Mek Pillay res la, lemem board, me anfin. Lemem pou fini par enn clash. Donk, li kler ki si Anirudh Jugnauth pa ti fini, li fini ale. Sinon, li ena tou le pouvwar sou lalwa dismiss tou le de board, parski le board de Air Mauritius, kouma apel sa bebet la, Air Mauritius Holdings, Air Mauritius Holdings Limited, mem dimoun, chair se nou, et cetera, et cetera. Me sa, donk sa, mo reexplik sa, Air Mauritius Holdings Limited la, li lao, gouvernman ena enn mazorite ekrazant ladan, e li ena 51% dan Air Mauritius. Savedir li fer seki li anvi. Me toulede mem board. Sa nou chairperson, toulede mem board. Me si Anirudh Jugnauth pa ti fini ale, li ena zorey, li bizin tande ki ena dan kat kwin Moris. Li bizin sak le de board. Sak toulede board, reinstate Mek Pillay e nom de nouvo board. Me mo pe dir zot li, mo trouve ena pa mal de zournalis ki ankor ezite pou koz kri, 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 mo pe dir zot li, sa ki inn arive a Mauritius, se Pravind Jugnauth's doing. Se li ki deryer avek so klan. E mo pa al pli lwin par bonn manier, me nou tou kone ki pe, nou, si nou anvi kone, nou tou kone. Wi, si nou touzour lor Air Mauritius, sitiasion politik. Ok, sinon nou al lor lapolis. Mo sipoze perdi pwin perdi la. Petet perdi kou. Malerezman pou Moris, ena lanbara di swar. Zordi mem la, sa, se te premie size ki mo'nn leve la. Ena enn lekours ant sa de la, ki boulvers dimoun plis dan Moris zordi zour la. Li depas seki pe arive, li depas tou sinpleman le ka de Meg Pillay oubien le ka du polisie Richard. Dimoun boulverse parski tou pe anba lao. Donk, la mem la, ki li enn lekours ant Air Mauritius ek lapolis. Me apre, Omega, wi, fonn. Nepli koze, Konsey de Minis yer, fonn. Me mo kapav ale koumsa. Komision danket lor ladrog ti bizin panse plis sur les policiers? Ti bizin kwa? Al plis ver bann polisie pou temwagnaz. Non, get, sa enn lot kestion. La komision danket egzistan, anou les li fini so travay. Deza, li pran boukou, boukou, boukou de tan. Les nou, mwa, an tan e lie, mo fer mo bann komanter, me mo pa pe melanz le soz. Mo pa pe kont lor sa komision danket la pou, me selman, an pasan, mo salie enn interview ki mo'nn lir dan lagazet se matin d'enn pret. Mari kouraze. Mari kouraze. La, mwa, mo pe dir, mo pe swete, pa san rezon ki mo'nn fer enn lapel o komiser de polis. Li mem, li fer enn lapel, mo dir taler. E kot nou'nn arive la, nou'nn ariv mari lwin. Li ti pou dan so prop lintere, lintere tou dimoun ki swazir enn ziz retrete, enn former Chief Judge de la Cour suprême, vreman respekte. Pou li regle tou. Bann pwin ki mo'nn dir, polisie trafikan de drog, polisie vwayou, bann swisid ki siksed zot, manier ki rekrite, manier ki train, revwar tou. Se apre mir refleksion ki mo'nn adres enn lapel a komiser de polis. Lor lapolis, lor dilo. Nou trouve ki yer Meteo inn dir ki lapli pa pou tonbe avan fin desam, donk lasitiasion pou anpire partou dan lil la. Nou espere ki lapli pa pou tro tarde, pa pou tro fer nou defo. Me kouma tou soz, bizin prevwar le pir. Panse Sekirite an retar lor so bann plan pou rearanz sitiasion? Se seki mo dir. Mo dir spesifikman sa ou dimann mwa sa. Donk, mo dir, mo dir spesifikman, mo dir, mari an retar lor Bagatelle Dam limem. Li tourn an ron, li perdi letan lor Bagatelle Dam limem. E taler ou tann dir pou al dekouver enn lot, pa ena enn zour sorti dan Bagatelle Dam, se pa ki. E pa ankor koumanse mem so treatment plan. Pa kapav servi donn dilo pou bwar tan ki pa so treatment plan. E sa treatment plan, nou al gete. Erezman sa gouvernman la nepli pou la. Sinon, dan 2 an, ankor pe donn deryer treatment plan. Rivière des Anguilles Dam. Fonn. Ranplas bann tiyo, enn lanter. Kisannla deryer sa lanter la? Donk, ena enn minis, ena CWA. Li pran zot responsabilite. CWA, depi so chairperson, so general manager, zot tou dimoun. Me a koumanse par le minis. Li inportan atann lapli tonbe alor ki ena boukou delo pe al dan lamer. Mo pa deklar exper lor tou zafer. Eski kapav, seki mo kone, seki perdi letan avek Bagatelle Dam. Seki mo kone, seki mari perdi letan lor so treatment plan. Seki mo kone, seki mo nepli tann nanye lor bann nouvo dams. E presizeman pou ramas dilo. Ti pou ena nouvo dam a Rivière des Anguilles, pa'nn ses. Se le dir. Me apar Rivière des Anguilles, ti ena Constance, inn anonse sa. Inn anonse Constance, inn anonse lot landrwa. Me sa enn dilo ki al dan lamer la. Zan, seki mo konstate, se tou sa bann lanter la, ikonpri dan ranplas tiyo. Bon, eski deza si ti fer tou sa la, Sivagatendam ti ant an fonksion avek so treatment plant, se ti fer Rivière des Anguilles dam, se ti fer Constance dam. Deza boukou. Aster si kapav fer plis ki sa ankor, anpes dilo al nwaye dan lamer. Si mo kapav servi lexpresion, me mo pa interese gete, me mo pa kone, konn tou kan nou vinn lor bann zafer. Seki exper inn dir nou, seki apre Bagatelle, Rivière des Anguilles, apre Constance, et cetera. Pe perdi letan, pe. Wi. Dilo. Si nou fini ek dilo, anything else? Kas didantite, ki konsey pou donn bann dimoun la, etan done ki... Anfin, mo pa etone. Mo pa etone de sa ruling la. Mo lir zizman la. Mo pa inpresione par, mo pa inpresione ditou par bann kontestater la, zot performans devan Privy Council. Mo trouv Privy Council bien zenere dan zot bann komanter. Bon, fode pa vinn kouyonn dimoun ek tou sort lapel. Nou fer lapel lor lalinn, sipa ki kote. Donk, nou atann la, nou kote MMM, nou desid donn nou ziska lafin lane. Apre, nou pou pran desizion. Finalman, ou pou fer ou kart didantite. Ou pou fer ou kart. Wi, mo deza ena enn kart didantite. Ti foto la. Zoli. Vie foto. Mwa, pa zoli. Me mo pa kont ditou al tir la kart didantite. Nou ti obzekte lor sertenn kiksoz e nou gagn sertenn satisfaksion. Sanz sertenn kiksoz. Me aster la, disi desanm, nou pou deside si nou pou kontigne konteste oubien, avek kot nou arive, nou demann tou dimoun, bon, nou tir bann nouvel kart. Kan ou dir lasitiasion politik pe degringole dan Moris, ou sagrin oubien sa redwir lopozision? Non, mo sagrin pou mo pei, mo. Mo bien, bien sagrin pou mo pei kot nou arive la. Pa enn kestion zis mark pwin. Me, mo dir zot li fran. Mo panse ki sou sa gouvernman la, pei la inn pli dan bez ki pei ti ete an 82. Ena boukou dimoun ki ena lexperyans ki mo ena la, depi eleksion 76, vini 82, 83. Mo panse ki vremem pir ki an 82, personn nepli kontrol nanye. Terib. Mo bien, bien, pa selman sagrin, me mo bien, bien trakase pou mo pei. Bien, bien trakase. E mo espere ki Anerood Jugnauth inn gard sa kapasite det trakase pou so pei. Nou pran konesans bann propozision, bann amannman lor Rodrigues Assembly. Rien de nouveau. Ou satisfe, se sa mem? Rien de nouveau, li paret ki bann mem pwin ki Duval ti al, avan li al Rodrig, bann pwin ki gouvernman ti anonse, li paret li parey. Donk, rien de nouveau, me mo pe atann le fine print, mo pe atann le bill limem pou mo. Vous avez réaffirmé votre position, Chagos, dans la perspective réunion le 9. Naturellement, enfin, si, me kot li, dabor, kifer li pou sanz so pozision, li revandike, e ki nou toutafe dakor, nou pa le fer le zwe de bann Angle ditou, se poukwa bann kiksoz kot mo pa dakor lor fason de revandike, pa lor revandikasion la, revandikasion la nou, le dosie Chagos nou ki'nn detere. Ladesizion Lakour Internasional de Zistis, nou ti'nn pran li kan mo ti Premie Minis. Nou ti finn anonse nou pe kit Commonwealth pou nou al Lakour Internasional de Zistis. Donk, li inposib ki Anerood Jugnauth pou deklar plis Chagos ki mwa. Sa lakestion. Donk, li pa kestion ki li zigzage. Mwa, mo ena bann gro inkietid lor fason ki li pe handle dosie. Ferm mo labous, pou le moman, pou pa fer le zwe de bann. Telman fransman, mo dir, ena bann size, ena bann size ki nou bizin met odesi de pa. parti politik, eski li ti neseser li vinn bez Ramgoolam lot zour la, dan selebrasion, pou vinn dir ki li pa ti krwar dan Chagos, li ti pe ale Lond, li ti pe al Lond souvan parski li kontan Lond. Bon, mo pa trouv sa helpful ditou, melanz petty politics avek bann koz parey. Ou enn favori pou eleksion amerikenn? Sorry? Eleksion amerikenn, ou pe swiv de pre, ou enn favori? Yo, mo pa pe dormi. Nou dan pei isi. Me pa nou tousel, hein. Kan mo kalkil sa nivo ki eleksion amerikenn inn tonbe la, e mo felisit Obama. Linn met ledwa lor bouton la, bouton nikleer la, mo le dir. Vremem, ena bez dan ler, hein. Wi. Eleksion se eleksion. Gete. Be kote Angle osi, hein, kote bann Britanik osi, hein, lor Brexit, lor sa zizman ki fek ena, lor pli divan. Se le pli move moman pou nou gagn enn gouvernman korbiyar kouma nou ena nou. Pir moman pou gagn sa kalite gouvernman. Mo tann dir la, se Interpol inn tir enn avi de resers pou Dr Sewinarain. Donk, wi, ena boukou size pou meeting la. Boukou, boukou size pou aborde. Lakestion, ou pe dir sa, kouma dir, kontan. Mo dir, mo reponn mem kestion ki mo dir. Nou fer nou travay, nou fer nou travay dan parlman, nou fer nou travay dan meeting, nou fer nou travay dan kongre rezional, dan kongre aniverser, nou fer nou travay de patriot avan tou. Li pa rezouir mwa ki ena sa kantite minision la kont gouvernman. Parski minision la pe servi kont nou pei. Sa ki terib. Donk, li pa rezouir mwa ditou, mo redir bann mo ki mo dir taler la, non selman mo bien sagrin kot nou pei inn arive, me mo bien trakase. E mo redir zot, dir mo pa koz alalezer, mwa. 82 pa ti osi move ki sitiasion kot nou ete aster la. An term de skandal partou, move gouvernans, degringolad ziska lapolis. Be, thank you. Bon weekend. À la prochaine.